Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Barasa gedanya kali tabut. Setiap bayi yang dilahirkan yaitu suci, sehingga mak dan ayahlah yang meyahudikan anak bayi atau menasrani atau majusi. Kemudian malamnya yang tabut, dan lagi tiada membangkit Allah Ta'ala satu Rasul daripada dahulu, dari dahulu hingga sekarang, menyuruh mereka itu akan umatnya, bahwa berkata mereka itu Allah mawjudun, dan hanya menyuruh mereka itu berkata La ilaha illallah. Jadi bicara gedanya, hana Allah Subhanahu wa ta'ala membangkit satu pun daripada sekian banyak Rasul dari awal semenjak Nabiullah Adam hingga terus bauronyo, yang Rasulnya diperintahkan kepada yaitu manusia untuk yakun Allah mawjud, hana pernah. Yang Rasulnya selalu memerintahkan kepada umat atau kepada manusia guyukun la ilaha illallah. Artinya tidak ada yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Karena menyatakan bahwasanya yang lainnya itu tiada patut bahwa disembah, supaya menolakkan waham makhluk bahwasanya ibadat akan berhala itu dapat mendampingkan diri mereka itu, yaitu kepada Allah Ta'ala, karena kata mereka. Jadi yang kesimpulan gedanya, yang bahwa setiap Rasul yang dimakai oleh Allah semenjak daripada Nabiullah Adam sampai tu enhat gedanya orangnya, hana mesira pun Rasul yang perintahkan kepada manusia guyukun Allahu mawjud, Allah Ta'ala-nya ada. Hana. Cuman yang nali Rasul guyukun pada kaum atau pada umat manusia La ilaha illallah. Artinya tiada yang disembah dengan sebenar-benarnya melainkan Allah Ta'ala. Bahkan Nabi memerintahkan atau Rasul memerintahkan yukul la ilaha illallah supaya dapat menolak
iaitu daripada faham daripada makhluk Allah, iaitu yang kan daripada Allah hanya nahak disembah. Namun pun Pakul Rasul yukul la ilaha illallah. Karena menyatakan untuk memperjelas li Rasul kepada manusia bahwasanya yang lain itu tiada patut bahawa disembah. Ini untuk menyatakan li Rasul yang bahawa selain daripada Allah iaitu hana patut atau hana hak disembah. Mumpung kepelagaian iaitu supaya dapat menolakkan waham daripada makhluk yang dipaham oleh makhluk sang-sang ibadat kepada berhala, orang yang sembah patung diwaham awaknya dengan sembah patungnya dapat mendekatkan diri kepada Allah. Jadi dengan sendiri dengan la ilaha illallah tiada yang sembah dengan sebenarnya melainkan Allah, langsung tertolak waham daripada makhluk sang-sang getanya hamba nahak dah sembah yang kan Allah. Nya itulah dekedi pun nak umat manusia disembah patung, berarti sembahnya bukan yang sebenarnya hana hak disembah tetapi disembah. Karena waham daripada makhluk sang-sang sembah tanya sembah makhluk kepada patung, sembah berhala dapat mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Maka lantaran ulun kapenya sembah awaknya patungnya hana masalah. Itanya tak sembah Allah Subhanahu wa taala. Awaknya disembah patung hana masalah ibra. Karena sembah patungnya nyan kuwasail menteng. Ya hakikat sembah Allah Taala. Cuma disembah patung menteng dia awaknya. Ya, karena ngasembah patungnya tujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Yang tanggapan daripada urung-urung yang kafir. Maka Nabi waktu bangkit Allah menjadi Rasul hana pernah mengucapkan hakul kata Allahu mawjud. Allah Ta'ala yang ada dan itu kata hana Nabi. Yang perintah la ilaha illallah. Supaya dapat menolakkan waham urung kafir yang bawa sembah berhala salah satu daripada jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Yang mana nana masalah yang bisa tertolak dengan la ilaha illallah. Menyamanan awak kafir yang disembah patung yang dipegang untuk mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala yang salah. Bahkan karena hana hak yang dah sembah malingkan Allah. Menyamanan disembah patung yang salah. Menyamanan sembah patung yang sesat. Bahkan karena patungnya tidak berhak kita menyembah. Yang hak kita yang sembah hanya Allah Subhanahu wa taala. Karena kata mereka itu daripada makhluk puikun haula'i syufa'auna indahum ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa. Segala berhala ini yang awaknya kafir sembah
segala berhala ini memberi syafaat akan kami kepada Allah. Tiada kami sembah akan mereka itu berhala, malingkan karena untuk mendampingkan kami, iaitu kepada Allah Ta'ala, iaitu merupakan tempat darajat. Jadi pengakuan daripada orang kafir, nyo ubena berhala kamu yang kamu sembah, bamadum akan sanggup dibantu kamu singa. Haulai syufa'una, urang nyanji iaitu berhala ji dapat membantu kamu singa pada uru akhirat. Hana kamu sembah berhalanya kecuali hanya semata-mata mendekatkan diri kamu kepada Allah. Ini pengakuan orang-orang yang kafir. Oh no. Mana udahnya? Bukan adanya orang Islam dah semah laga, dah semah Baitullah. Nyan kan dah semah Baitullah adanya. Artinya tanya yang tak sembah hanya Allah. Ya kan? Yang daya sembah hanya Allah. Cuman adab daya daripada menyembah Allah hanya berhadap kepada Baitullah. Berhadap daya kepada Baitullah bukan dikata ibadat kepada Baitullah. Kan hanya ibadat hanya kepada Allah Ta'ala. Dan karena inilah kaul tak kala mengarang Ibnu Qayyim pada ilmu usuluddin 100 jamal sirtuh boh, iaitu Buddha, iaitu membawanya, iaitu karangan daripada Tunku Ibnu Qayyim. Dan dibawa kepada sultan, hanya mengiringkan beberapa ulama sertanya. Maka bertanya seorang perempuan, tiada tahu ia akan dia. Maka dikabarkan orang akan dia. Maka berkata perempuan itu, adakah pada Allah Ta'ala itu nyan yang kahanadu? Adakah pada Allah Ta'ala itu syok? Maka kata Ibnu Qayyim, tidak syok, tiada syok. Artinya tidak ada ragu. Tetapi barangkali kedatangan syubhat, maka menolakkan dia dengan kata ini. Maka berkata perempuan itu, tiap-tiap orang yang membantahi pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, niscaya aku cucukkan dua matanya dengan anak jariku ini. Jadi bicara gedanya sehingga nekuli sonanya Ibnu Qayyim, iaitu nekarang di Ibnu Qayyim, iaitu karangan tentang tentang sangkut dengan ilmu usuluddin, iaitu kira-kira kitab yang kerangnya sirtuh boh unta di mehaime. Kitab apa yang negarang? Kitab yang sangkut dengan usuluddin, artinya bersangkut dengan akidah atau dengan kitab tauhid. Rupanya lepas kitab mencukup jai dan dibawa kepada sultan.
Cok karangannya sertuh boh unta yang meme kepada si Doraja dan mengiringkan beberapa ulama sertanya. Di dalam geme kitabnya sertuh boh unta kepada si Doraja ikut na padum-padum ulama pendamping kitab yang dimeli unta bunuh sertuh boh. Maka bertanya seorang perempuan, tanya oleh Sidaurinong, tiada tahu ia akan dia. So yang hendak duri Rinong yan, yaitu masalah Raja bunuh. So yang hendak tahu, yang hendak duri. Maka bertanya seorang perempuan, tiada tahu ia akan dia. Artinya so yang orang yang mendampingi, yaitu yang kitab bunuh Raja. Maka dikabarkan orang akan dia. Begah. Maka berkata perempuan itu, danyong liurinongnya, adakah pada Allah Ta'ala itu syok? Muka naragu tentang keberadaan Allah. Maka kata Ibnu Qayyim, bahasa gedanya kepegadungku Ibnu Qayyim letatat kepegat kitab yang sangkut dengan masalah usuluddin atau masalah akidah. Apakah nak orang yang meragukan tentang keberadaan Allah sehingga payah buat kitab berjaya datat? Mana orang yang ragu tentang keberadaan Allah? Rupanya dijawab, tiada syok. Hana mungkin manusia yang meragukan tentang keberadaan Allah Ta'ala. Tetapi barangkali kedatangan syubhat, kadang-kadang datang syubhat, artinya datang sesuatu yang berlainan dengan etika, datang sesuatu yang syubhat, maka menolakkan dia dengan kitab ini. Lompegat kitabnya kan karena keraguan manusia keberadaan Allah. Lontu pegat kitabnya, terkedina datang syubhat daripada kalangan umat, bisa ditolak syubhat dengan karangan kitab lonyo. Nyo pengakuan Ibnu Qayyim. Maka berkata perempuan itu, menyelagayan hana pelihan kitab tadi, memada kusuh memada ke kenurina ijah tadi. Maka berkata perempuan itu, tiap-tiap orang yang membantahi pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyana orang di mudawa-dawa ragu tentang keberadaan Allah, niscaya aku cucukkan dua matanya dengan anak jariku ini. Kupu kitab tadi. Apa batanya kali? Oh dekat. Tegedina orang ragu tentang keberadaan Allah, nya menyahi patih uculok nganu jara bubutai. Nyan keun tidak uinang nyan. Gabung bah. Jadi karangan kitab yang keberat di Ibnu Qayyim sekian banyak hanya membuat bukan karena keraguan manusia terhadap keberadaan Allah. Hanya kadang datang syubhat yang sangkut dengan masalah akidah bisa ditolak dengan kitab yang kagekarang di Ibnu Qayyim. Menyemenan, maka wujud itu sifatun nafsiyatun, sifat nafsiyah, lagi subutiyah. Artinya sifatnya wujudnya sifat nafsiyah, sifatnya subuti.
artinya subut pada zihin, hana subut pada kharib. Dengan arti kata, andai kata Allah nu buka hijab, handuh takalan sifat nafsiyah yang na Allah. Yang duh takalan hanya zat Tuhan yang duh tergedi buka hijab. Yang sifat wujud handuh. Tapi kalau dah buat malam baru, ham bisa tata akul gutanya zat maya tanpa wujud. Tapi wujudnya iaitu han bisa dilihat. Yang duh takalan hanya zat Allah yang wujud. Kalau malam baru orang wujud sifat nafsiyah. Artinya sifat masakan kepada nafsi. Pakai kepada sifat nafsiyah karena sifatnya hanya mewujud pada kharid, hanya mewujud pada zid. Kepunan sifat iaitu wujud, kepunan sifat nafsiyah lagi subutiyah. Tiada disifatkan dengan wujud itu pada kharid. Seperti kudrahnya malam mulia yang baru betul tiga ada malam baru warna balik berah yang empat ni badan. Yang empat maka mutuka malam baru di. Maka wujud itu sifatun nafsiyatun, sifat nafsiyah lagi subutiyah. Sifatnya na tapi takalan handu. Hana wujudi je. Tiada disifatkan dengan wujud itu pada kharid. Hanya tak pegah sifatnya na pada kharid. Dengan arti kata tergedi buka hijab Allah. Duh takalan. Nyan hana. Hana. Hanya takkan sifat nafsiyahnya wujud pada kharid. Dengan arti miau buka hijab duh takalan. Mangkiban sifat nafsiyah wujud pada wujud laule. Wujud iaitu pada zihin. Hana wujud pada kharid. Lagi contoh sifat kudrah. Kudrahnya sifat wujud pada zihin, wujud pada kharid. Kudrah sifat ma'ni. Sifat ma'ninya sifat wujudiyah. Sifat nafsiyah sifat subudiyah. Wujud sifatnya wujud sifatnya subudiyah. Sedangkan sifat mani sifatnya wujudiyah. Andai kata gebuka hijab Allah duh takalan sifat ma'ani lagi duh takalan zat Allah menanduh takalan sifat ani yang dideng pada zat Allah. Ini beda dengan sifat nafsiyah. Yang kaji ada malam baru alik perah mutukar yang empat baru ewolomnya mutukar berusaha dalam tulisan likut. Dan tiada pula disifatkan dengan makdum menyamanan sifat nafsiyah tak nak pegah wujudi. Tak nak pegah sifatnya wujud pada kharid hanjut. Tak nak pegah hanapi hanjut. Mumpung. Tak nak pegah sifat nafsiyah wujud pada kharid hana. Tak nak pegah hanapi hanjut. Yang menang kesimpulan sifat nafsiyahnya ya negara sifat subuti. Subut pada zihin, hana subut pada kharid. Kamu kharid pandangan mata, andi kata buka hijab ya Allah. Andu. Yang menang. Yang menang balam barau sama, mau enggak? Menyamanan sifat-sifat wujudi, sifat nafsiyahnya la tartaqi ila datil mawjud hatta tusyahad. Hana kepada tingkat mawjud
sehingga bisa dilihat dengan mata kepala. Hana beda dengan sifat mani. Wala tantahil ila daratil madum hatta adaman mahzan. Tidak ada turun sifat nafsiyah kepada tingkat Adam, sehingga tidak ada sama sekali. Yang kunci tak handu tak pegah hana sama sekali hanjur. Mandai dikek medang sifatnya tak handu. Sebab handu tak pegah hana jut hanjur. Tak saga handu. Ni. Yan ban. Kampung dan tiada pula disifatkan dengan ma'dum pada zihin, hana sama sekali, seperti sifat segala sifat salbiah. Sifat salbiah sit hana, sifat salbiah sit hana sama sekali. Tapi mia sifat nafsiyah ada, cuman bisa dilihat. Sifat salbiah sit hana sifat salbiah. Karena ia daripada jumlah ahwal. Bahkan karena masalah sifat nafsiyahnya termasuk sebahagian daripada sifat ahwal. Ahwal maknawiyah 7 boh, ahwal nafsiyah sabo. Kan? Jadi sifat nafsiyahnya sifat jihal, dan sifat maknawiyah sifat jihal, artinya ahwal. Sementara daripada sifat mani hanya sifat wujudiyah. Sedangkan sifat salbiah sifatnya adami, tidak ada sama sekali. Kampung dibedai. Ada kaul yang berkata dengan dia yang bawa sifat nafsiyahnya sifat subuti. Atas kaul yang berkata dengan dia, yaitu kama kata Imam Fakhrur Razi, dan mana sifat nafsiyah itu al-halul wajibul lidzat madamatizat ghaira mu'allalatin bi'illatin. Iaitu sifat nafsiyahnya yaitu satu hal yang wajib bagi zat selama zat itu tiada dari karena dengan satu karena. Jadi menyamanan dasar orang pegah yang bawa iaitu wujud sifat nafsiyah, menyamanan wujudnya satu hal yang wajib bagi zat selama kekaidan. Hana dia kepada derajat mawjud sehingga bisa dilihat, tidak ada turun kepada derajat makdum sehingga tidak ada sama sekali. Ghaira mu'alatin bi'illatin, tidak ada diilat dengan satu-satu ilat, beda dengan sifat maknawiyah. Karena bahasa adanya nama ni, maka maknawiyah. Dikala kudrahnya
hanya didang pada zat Allah Ta'ala, gekun zat Allah Ta'ala nyan qadirun. Hukum. Oh no. Dikala Allah Ta'ala dengan sifat kudrah, maka takun zat Allah Ta'ala qadirun. Kang. Oh kang. Karena iradahnya didang pada zat Allah, yang iradahnya sifat, karena didang pada zat Allah, gepenan dengan zat Allah Ta'ala apa tak? Muridun. Kampung zat Allah Ta'ala yang berkehendak. Dikala ilmu, yang ilmunya sifat Allah yang didang pada zat Allah, dikala bersifat Allah Ta'ala dengan sifat ilmu, dikatakan zat Allah Ta'ala itu alimun. Mumpung. Mumpung. Jadi beda dengan sifat, iaitu sifat nafsiyah. Menyemenan maka adalah wujud itu bukan inzat dan bukan lain daripadanya, dan ada kata Imam Fakhrur Razi. Jadi menyemenan tajuk kesimpulan, menyemenan wujud yang wujudnya sifat Allah, wujudnya kan zat Tuhan dan bukan yang lain daripada zat. Nyampaikan. Jadi wujudnya kan zat dan bukan yang kan zat. Pucit menyemenan wujudnya sebuah hal yang didang pada zat Allah selama kekal zat. Ini dasar pendapat Tunku boleh ikut Tunku Fakhrur Razi. Maka adalah wujud itu bukan inzat, wujud kan zat Allah. Menyata pula wujud zat Allah, berarti tinggal sifat Tuhan, tinggal si kurang belah. Nyokon nyo dasar 20. Ada malam merasa haji. Dan bukan lain daripadanya. Kanji? Makna bukan lain daripadanya, artinya wujudnya hanya lekang daripada zat Allah. Selama ada wujud, selama ada zat Tuhan, selama itu ada wujud. Yang makna bukan lain daripadanya. Mampun kan? Jadi selama ada zat Allah dalam, selamanya na wujud. Ada kata Imam Fakhrur Razi. Adapun ada kaum Imam Abu Hasan Asy'ari, iaitu wujud itu in mawjud, iaitu zat Allah Ta'ala langsung. Faham? Jadi dasar pendapat Abu Hasan Asy'ari, iaitu wujud itulah in mawjud, wujud Allah itulah zat Allah, bukan sebuah hal yang didang pada zat. Berarti wujud Allah Ta'ala itulah zat Allah Ta'ala. Tinggal sifat Tuhan belum si kurang belah. Yang dasar-dasar pendapat Abu Hasan Asy'ari, iaitu zat yang negalan. Jadi adapun ada kata Imam Abu Hasan Asy'ari, iaitu wujud itu in mawjud, iaitulah zat Allah Ta'ala. In mawjud, itulah zat Allah. Menyemenan maka dibilangkan sifat, iaitu pada sebutan jua, bukan pada hakikatnya. Maka dikatakan ada kaul ini. Menyemenan dasar pendapat Abu Hasan Asy'ari, menyemenan honega dayak bila wujud kepada sifat hanya sekedar sebutan saja, yang sebenarnya wujud bukan sifat. Pucit wujud hanya zat Allah Ta'ala. Nampak kira-kira. Jadi menyemenan dasar ada pendapat Abu Hasan Asy'ari, menyemenan tak pegah wujudnya sifat yang bukan sebenarnya.
Yang sebenarnya wujudnya bukan sifat, wujud zat Allah Ta'ala. Menyemenan terserahlah padanya. Menyatadang oleh pendapat Abu Hasan Asy'ari, menyatadang oleh pendapat sama ni kot, iaitu pendapat sama ni kot. Baik dua tu. So pendapat mana? Fakhrul Razi ya. Jadi mendapat pendapat Tunku Fakhrul Razi beda dengan pendapat iaitu Abu Hasan Asy'ari. Mana berpuang? Tak dikut wujudnya sifat, hana masalah haji. Tak dikut wujudnya zat, hana masalah. Faham? Beda tengahnya. Demam beda medang ba'itibar wujudnya kepada sifat, khilah ba'itibarnya wujud yang tentang zat. Berarti khilah gayan apakah wujudnya sifat iaitu hal atau wujudnya iaitu zat Allah Ta'ala yang dagai. Meyemenan maka dikatakan ada kawai ini kadang oleh pendapat Abu Hasan Asy'ari. Bagaimana? Hiya huwa, iaitu sifat nasiah itulah inzat Allah. Yang cok kesimpulan, kacok kesimpulan meyemenan dianya sifat nasiahnya itulah inzat Allah Ta'ala. Jelas dari pendapat Abu Hasan Asy'ari tinggal sifat Allah hanya si kurang lah